À première vue, cette rue du 15e arrondissement a tout d'une rue classique. Et pourtant, à y regarder de plus près, d'un côté le revêtement est plus clair et plus fin, et de l'autre il est plus rugueux et plus foncé. La différence, elle a été mesurée par ces capteurs entre 2018 et 2023 lors de l'expérimentation européenne Life Cool and Low Noise Asphalt. Les résultats ont permis de montrer que le revêtement innovant permettait de diviser le bruit du trafic par deux. Depuis 2020, une vingtaine de rues ont été équipées de ce nouveau revêtement, permettant ainsi d'offrir aux Parisiennes et aux Parisiens une meilleure qualité de vie.